Ar familh Rever zo ganeomp, hag an tad zo a-dreñv e-barzh an oto. Eh, eh, eh. Ouais, Samuel, il court comme des dieux. Traoù a vremañ... Diwall gant la... Ah, ouh, pegen brav. BG, hein, 270, 271, ar familh Rever ganeomp. Bravo! Ar henchoù Gourin. Betek pelec'h? Betek an trec'h! Et puis juste, plijadur ar brezhoneg. Hag emañ roublad newe an ambrouilh ma redadeg zo istorioù difenn ar brezhoneg met difenn ar garantez ivez zo pouezus. C'est du conseil pour les agriculteurs bio. Ah bah setu ma post klevet ar post klevet Julien a labourer en douar organek. Ah bah gourc'hemennoù, je en brezhoneg. Ah bah c'est première fois que vous achetez un kilomètre. Et voilà, mais ket ar wech diwezhañ, c'est pas la dernière. Les autres bugale o tont war an achoù, ba gourin aze, marteze bugale skolaj Kastelbriand. Met baouez morse ar redadeg gant Marie-Jeanne o redek da hanternoz. E sañset e poent kousket an Marie-Jeanne, n'out ket chomet da sellet The Voice? Bah non, ne sellez ket se. Ah Gourc'hemennoù! Bah non. Hag ouzhpenn, me zo sur e kanez kalz gwelloc'h evit ar re zo korn ban tele. Oh bah anat, Me zo anat. sur. C'hoant eus diskoell deomp? Peseurt kanaouenn 'tije c'hoant da Gilou? Betek an trec'h! Ah, betek an trec'h! Un karetañ? Gourin, ur skol startijenn ar bugale e-kreiz an noz. Hey! Oh là là! Betek an trec'h! Ha Basker! Bravo Gourin! Allez Gourin! Allez! Allez, betek Trojoli, betek Plougerne, ar redadeg noz-ade! Ar redadeg ne baouez morse! Allez, hop! Noz a zo bet arret da gourin ha trojoli. Redadeg! Redadeg! On voit qu'il y a une équipe pleine de dynamisme à Gourine, hein, bravo! Ispen ba, ba Gourine peus ar sonerien gwella er vro, Krampouezh gwella er vro, enfin... A bugale kalonek, a mammou kalonek ivez, hein, vous zo a bep seurt tud, mais... Ya.